Puji dan syukur kami panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa. Kami di sini hulahula naposo dari Medan, Barus, beserta rombongan dan juga dengan ibu kami Purba. Mohon maaf karena kami tidak bisa berbahasa Batak. Ya, makasih, Bapak. Makasih. Kami bawakan dari sini dengan bahasa Indonesia saja. Ya, terima kasih. Yang kami hormati dongan tubu kami Sihaloho, Sinaga, Situngkir, Purba, dan yang kami hormati keluarga besar Manihuruk. Walaupun kita dalam keadaan berduka seperti ini, kita masih dapat mengucap syukur kehadirat Tuhan karena kita rasakan begitu besar kasih-Nya menyertai kita, mana pada akhir kehidupan daripada Ito Boru Sinaga, yang telah kembali kepada Tuhan di Batam. Tapi dengan kasih Tuhan yang begitu besar, dapat dibawa ke Pondok Pasogit ini, dan kita berkumpul bersama untuk saling meneguhkan satu dengan yang lain dalam suasana duka sepeninggal Ito Boru Sinaga, Ompung Prema Boru. Jadi di sini kami daripada hulahula naposo Barus, sebenarnya Barus itu banyak di Medan, tapi sampai saat ini kamilah yang dapat mewakili. Maka kepada diri kami Manihuruk, kami mohon maaf. Dan kiranya harapan kami, sepeninggal Ito ini nantinya ada bere kami empat anak, sada boru. Harapan kami, janganlah nanti ketahuan orang tua kita tidak di rumah lagi, sehingga satu dengan yang lainnya tidak merasa saling membutuhkan. Kami sebagai orang tua mengharapkan, walaupun Lae Manihuruk dan Ito Boru Sinaga telah meninggalkan kita, tapi ada pomparannya yang ditinggalkan di rumah, anak parumaen, boru dan cucu-cucunya. Yang saya dengar tadi, anaknya ada empat, boru satu, cucunya ada 14. Kiranya semuanya bere kami Manihuruk dapat menunjukkan apa yang diharapkan daripada Ito ini. Kiranya generasinya memperlihatkan bagaimana Ito dan Lae Manihuruk membesarkan anak-anaknya. Tentunya punya harapan anaknya ke depan dapat memperlihatkan kebaikan dalam kehidupannya. Demikian juga kami dari hulahula naposo Barus mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh warga yang ada di kampung ini yang telah ikut mendukung bere kami dalam melakukan upacara penguburan Ito Budi Sinaga yang telah bersusah payah dan tidak ada capeknya terus menggiring kami, menggiring anak-anak kami Manihuruk semuanya dapat melakukan acara ini dengan baik. Terkhusus kepada Ito yang berada di tempat ini, kami mengucapkan banyak terima kasih yang telah bersusah payah membimbing anak-anak Ito Manihuruk semuanya, agar kiranya pengebumian Ito Budi Sinaga ini dapat berjalan dengan baik. Harapan kami dari hula naposo, kiranya Manihuruk dari tiga Kurasalae, yang satu di Dolok Sinombah, satu di sini, satu Ompung Bere Madoli. Saya lihat pada hari ini dapat hadir, saling mendukung, saling menghargai. Kiranya jangan hal ini terjadi dalam suasana seperti ini. Tapi ke depan, marilah kita saling menghargai, saling menghormati, saling mengasihi, dan saling menyayangi. Itu harapan kami daripada hula-hula naposo Barus. Jadi, dalam kehadiran kami pada hari ini mungkin tidak seperti diharapkan oleh para keluarga, tapi mungkin kami juga kurang memahami bagaimana sebenarnya aturan daripada adat istiadat Toba di kampung ini. Dan namun demikian, kami juga mencoba untuk mengikuti bagaimana baiknya upacara adat Toba pada hari ini. Makanya kami juga tadinya membawa ulos yang akan kami sampaikan kepada diri kami, Manihuruk yang empat dan boru. Demikian juga kepada Ito yang di rumah ini, kami mau sampaikan juga ulos. Dan juga kepada diri kami yang kami lihat juga mendukung Bapak Prima sekeluarga, diri kami Judi. Itu harapan kami nanti, kiranya apa yang kami sampaikan nanti dapat berkenan di hati dan dapat diterima dengan baik. Jadi saya rasa saya pun tadi dapat berbicara panjang lebar pada sore hari ini. Demikian saja, dan kami ucapkan terima kasih, dan Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Bapak Prima dulu. Jadi aku kami kasih ulos supaya sepeninggal Ito Boru Sinaga kalian tetap sehat-sehat, semakin sehat, dan Tuhan selalu menyertai. Ya. Nah, jadi kepada kempu kami, Pahompu Panguaran, Prima, sehat dalam pekerjaan di perantauan, semakin sukses. Tuhan Yesus memberkati. Demikian juga kepada diri kami, Lilis. Ya, kami mau sampaikan ulos ini, kiranya walaupun berada di perantauan, tapi tetap Tuhan menyertai, sehat-sehat kalian di sana beserta pahompu semua. Ya. Jadi, belum dicatat itu pasu-pasu i. Kembali ma hita tu tempatna. Molo bicara hita pas mau di tulangta. Iya. Horas, horas ma di hamu. Hita sude. Ito yang di jauh ini mana ya? Ada? Oh, Nyon, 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 Nyon. Nah, Judi, ya. Jadi demikian saja yang dapat kami sampaikan dalam penyampaian ulos untuk mengikuti adat Bahat Toba. Iya, terima kasih. Maaf, terima kasih. Terima kasih, Bapak. Jadi mauliate ma di hamu na denggan tutur ampara nami Barus. Jadi di hamu amangboru nami, luluan bolon, luluan na saur matua di partuaon ni namboru nami na gabe on. Ro do hami hulahula naposo, hulahula marga Purba. Jadi ala adong do huboan hami songon i ma na marlundu, parjolo ma jolo nian amangboru, pasahat hami ate amangboru. Na uli, na uli. Ia amangboru nami, tangkap hamu do. Nami na uli tulang taon. Hamu boru. Oh, bapak, mama. Tu na marudut muse amangboru. Ala adong do huboan hami songon ulos sitorop rambu. Songon na laho sipasahaton nami songon tu hamuna angka amangboru nami. Songon nidok situatua do amangboru, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo pe tung sada hasahatan ni ulos na boi tarpasahat hami sian hulahula naposo marga Purba, sude do hamu dapotan uli. Songon partording ni ulos amangboru na boi sipasahaton nami, anakna opat, ris ma nasida sada be, sada ma annon tu boru. Asa boi annon aturan ni amangboru. Tu pahompu panggoaran sada. Parpunguan ma muse tu pahompu anak sada. Parpunguan tu pahompu boru sada. Baru muse amangboru tu haha ni amangboru nami na hian na marhahamaranggi sada. Sada ma muse tu ibotona. Sada ma annon hamuna tu panuturi, bagak do ulaon on dibereng hami, sada ma hamu tu parsinabung. Alai adong pangidoan nami amangboru. Parpudi ma annon iboto nami dohot bere nami. Na tolu nai ma parjolo hupasahat hami. Alai molo iboto nami, parpudi ma annon i, songon i ma pangidoan nami. Aturhon hamu ma amangboru asa hupinta hami. Loas ma nasida disi. Hami mangidohon do tu amanta pande. Amangboru. Amang pande nami. Na laho pasahathon ulos hami tu raja ni pamoruon nami on. Tangkas do banda amang arang-arang dairi. dongan. Jadi au Purba, au ma ibo hulahulamuna Purba. Jadi maju ma lae dohot ito dohot berenami asa habilian ulos sipalas daging, sipalambok pusupusu. Asa mago sude arsak ni roha, ruma na denggan, anok kuata saniari on. Jadi laengku, laengku Puto. Jadi nga hubereng selama on boha pangurusanmu tu namboru i. Jadi nga las be roha, nga sonang be namboru i. Jadi na paling penting sada hamu di pudi-pudi ari on do na penting. Molo namboru i nga las rohana. Jadi sai sehat-sehat ma hamuna. Martangiang ma hita sude, sude pomparan ni namborunami. Martangiang hita sude asa diterima namboru na hita holongi on, na saur matua on di siamun ni Tuhan i. Dohot sude pomparanna hatop tarapul. Diberkati Tuhan, panjang umur, sehat-sehat semua. Dan nanti acaranya, penguburannya berjalan lancar semua, tidak ada yang menghambati. Nanti juga lae, boto, bere kami, semua keluarga kembali lagi ke perantauan, ke tempat di mana mencari nafkah, diberkati Tuhan, sehat-sehat semua tanpa kurang apapun. Jadi lae boto, adong do hami boan ulos sitorop rambu, sipalas daging. Jadi las ma rohamuna manjalo ulos nami on, hulahulamuna on. Tor hatop ma hamu tarapul. Da lae da, da boto da. Nah, songon i ma na boi hupasahat. Jadi amang pargual pargonsi, baen hamu jo musik na hombar tu ulaon sadari on. Mauliate. Untuk bereku yang empat, semua harus berpisah. Kalau ada pertemuan, pasti berpisah. Jadi, kalian sudah bertemu dengan ompung, udah lama, mulai dari kecil sudah dimemei ompung. Itulah pertemuan kalian, itulah bahagianya. Sekarang kalian berpisah. Itu pun berpisah hanya daging. Kalau tondi, yakinlah, percayalah, ompung selalu mengaramoti kalian. Ya. Jadi, tidak ada gunanya terus bersedih. Sampai sinilah sedihnya. Dari sini ke atas, berbahagialah. Ompung di sisi kanannya. Kalian sehat-sehat, sekolah kalian lancar, dapat yang sininta ni roha kalian, tercapai cita kalian. Jadi, kalian pun jangan ada melawan mama, bapak. Dos rohamuna, sehat-sehat, panjang umur. Mauliate. Amang pargonsi, baen hamu jo musik na hombar tu ulaon sadari on. Mauliate. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami songon ulos tu hamuna angka amangborunami, tongtong do dohononnami, titip ma na tinopa, golang-golang baen langguna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami tu hamu angka amangborunami, sai Amanta Debata ma na mangoyoi. Sian hami hulahula naposo marga Purba, tongtong dohonon nami songon ni sidok situatua, asa sibulung ni bulung, sibulung ni bintatar. Sai ma antong angka na lungun i sian hamu, ro ma olat ni on angka na jangkar. Partingkian on pe amangboru, pasahat hami tu hamu. Mauliate. Jadi, hulahula nami, Purba. Ue, tandok ma nang, tandok ma nang tu huta nami on, mangurusi hami di acara paranatoon penguburan ni omak nami. Jadi, sai sehat-sehat ma hita sude. Jadi mulak pe annon hamu na sian on tu ingananmuna, jadi selamat-selamat. Omak, alo sian au manambai ma sian adingmu. Musuh itu. Mauliate ma di Tuhan, alana asi dohot rohana, dilehon do tingki tu hita. Annon simatua nami, hami helamuna dohot borumuna, boi pajumpang di ulaon saur matua ni omak nami. Hami helamuna mandok mauliate situtu, alana dipatarida hamu holongmuna tu hela nami manang tu borumuna di ulaon saur matua sadari on. Pangidoan nami tu Tuhan, sai gabe ma, sai jadi ma sude angka pasupasu tangiang naung dipasahat hamu tu hami helamuna, borumuna, suang songon i di angka pahompumuna. Jadi, di sude pasupasu i ndang tarbalos hami. Alai yakin do hami, Tuhan ma na mambalos sude di angka holongmuna na dipasahat hamu tu hami, i ma helamuna, borumuna, dohot sude angka pahompumuna. Di sudena i hupasahat hami sahali nai mauliate. Amang pande nami, sude do mamboto hamu na malo. So dipangido hami pe nga diboto hamu. Alai sahali on hurasa ndang diboto hamu. Boto hamu do? Alai asa sangap hami, suang songon i simatua hami, baen hamu ma arang-arang dairi i. Asa disomba hami. Jadi pasahat ma na hombar tusi tu Esa do nasida, Barus dohot Purba, alai Purba ma na pangihutan ni nasida. Barus ma pangihutan ni Purba, pasahat ma tu Barus. Iya. Jadi, suang songon i do di hamu angka tulang nami, ate adong angka rombongan na nibuatonmu. Na sian Barus dohot Purba. Rombongan nasida tulang. Berarti kami mau rombongan. Adong do? Ise na, ise. Soalnya udah semua rohmu, ya, mau lihat ya. Amang pande nami, di hata ni situatua, tinahu mual tio, binatu panguhatan. Baen damang ma sitiotio, las badomu ma tu hasahatan. Taodopi ma, holan di tempat ma hita songon on. Mauliate, mauliate. Molo mangaliat dos ma hita ate, nunga sahat be ate mangaliat ate. Iya, langsung ma, dokkon hamu ma hatamu. Ia i do, di hamu hulahula nami, marga Simanihuruk. Hami raja ni parboruonmu ro dison. I ma di siala na nijou ni Tuhanta, sada inana ni haholonganta sian tongatonga ni bagasta. Molo hami, boru sihabulanonmu, lumobi marga Manik, na sian Sidagir ate. Alai anggo hata par-Sidagir, ala parlu persiapan do. Molo pitu songon on, di siala haroro nami marga Manik, boru sihabulan, boha be on. Kebetulan i do amparakkon nangkin adong ulaon tong i Sidagir. Jadi molo holan amparakkon na dua pe na ro, las ma rohamu ate. Gabe, gabe amang boru. Molo tung songon dia pe no. Songon manuk, manuk si Bontar. Na boi tarpatupa hami raja ni parboruonmu, las ma rohamu. Mauliate. Godang ma i na so pola hata pujion, otik na so pola hata ate tulang. Gabe, gabe amang boru. Molo sian hami marga Manik. Ndang hot tu sian hami mantong. Manang na ala sidohonon nami. Boha baenon. Nasibmu ma i, ina margelleng. Songon i ma sian hata sian hami boru sihabulan. Mauliate, mauliate. Angka pariban nami. Adong hubege nangkin adong siboanonmu hatahon hamu i amang. Songon i ma sian hata di hamu hulahula nami. Mauliate. Amang parngoluon parkas nami. Asa husomba hami raja ni hulahula nami on. Baen hamu ma sogot somba-somba. Iya. Dos hita, au ma mangampu. Oke. Tong, ai, ai, kau pake mic do tong. Jadi, mauliate ma di amang boru nami, namboru nami, sian tingkat boru Siabolonan, siboru Ria, siboru Torop, bere, ibebere, saluhut ma muna huparsangapi hami. Hami atas nama keluarga Ompung Brema on, mandok mauliate godang ma tu hamu. Tangkas do hupangkilalahon hami holong ni rohamuna i. I ma mamereng hami angka hulahulamu, angka tulangmu dohot nantulangmu. Ro hamu mangalean gogo, ro hamu muse mangalean tumpak. Dipasahat hamu muse aek sitiotio. Las roha nami, mariaia badan, marolopolop tondi nami. Amang boru, namboru. Tangkas do ibereng hamu anggo hami angka hulahulamuna marhahamaranggi, torop do anggo i pansuron. Alani do ra asa parsiroha hamu. Jadi mauliate ma dohonon nami parjolo, hami sian hasuhuton martangiang dompak Tuhan. Ianggo tangiang nami tu hamu saluhutna. Pinapu bulung ni siarum, baen uram ni porapora. Molo adong i hamu angka na hansit, hatop malum roha, asi las ni roha. I ma tangiang sian hami. Alai mangelek hami amang boru, namboru. Adat ni ompunta do i. Molo pe tung holan boru Siabolonan jo hulosi hami di pogu ni alaman on. Las roha ni angka iboto nami dohot namboru nami saluhutna. Alai molo dung tataruhon annon natuatuanta on, sude do hamu angka boru nami uloson nami. Songon i ma sahat ni hata nami tu namboru nami, tu iboto nami nang tu bere nami saluhut ate. Ia. Boan son ulos i amang Aba Renaldi. Lehon tu ama ni Brema on asa bana ma mahol. Jadi hita pamintanta. Amang na malo nami, laho pasahathon ulos holong ma hami. I ma tu boru nami boru Siabolonan. Baen ma amang gondang i asa ulopi hami parboruon nami, tangkas ma baen damang. Boru Siabolonan. I ma, isi ma. Jadi saotik nai, Ala ingkon di pogu ni alaman on do ipasahat hami ulos boru sihabolonan, unang tor mulak hamu damang. Alana mamboan natuatua on dope tu inganan parsatongkinan i. Pos rohanami annon, torop do hamu boru sihabolonan on, molo pe didok amandina nangkin dua, tolu hamu ro do. Jadi na tolu i annon, dua di jolo, sada di pudi. Asing ni panggogoi da. Iya. Jadi boha, tajalo ma hasahatan sitiotio te. Baen ma hasahatan sitiotio te. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma raja nami. Boha sian hami, nunga singkop be saluhutna na margoar joujou taringot tu paradaton di hasaurmatan natuatua raja nami. Mauliate ma di amanta pande nami. Sian hami bona ni hasuhuton rap do i angka na marhahamaranggi, nunga singkop be amang pande nami. Gabe ma tutu jala horas, mauliate ma. Jadi ala on nama ari parpudi di hasaurmatan ni natuatuanta on, bohanta ma tangiangta tu Debata, ala mardalan do ulaonta i bagasan las ni roha dohot dame. Alani didok natuatua, sada bonang hulhulan, padua bonang sumbohan, molo pe naung marsibotoan, ingkon tongtong do marsisungkunan, selalu tangkas marsibotoan. Alani amang suhut nami na rap do amanta panuturi dohot amanta protokol, tangkas ma raja i di hata ni naporan tiar dohot ringgit sitio soara. Tandia ma hatana, dia na nidokna, songon i ma raja nami. Mauliate ma tutu, gabe ma jala horas di amanta pande nami. Amang pande nami, di hasaurmatuaon ni natuatua nami on, di na mandok hata sian tingkah bona ni ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi, suang songon i nang di hami angka na marhahamaranggi. Saluhut ma hami angka na liat na lolo, lumobi ma hasuhuton on i angka na martalitali. Asa tap pe sangap, tap pe di hatuaon ni natuatua on i angka pinomparna, asa gok angka pasupasu marhitehite na sian Tuhanta. Panggokina do i amang, asa songon hata ni natuatua, harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu, sude pasupasu ni situan na torop, hot ma i ampuon nami martonga ni jabu. I do boaboana amang. Gok i damang. Ima tutu, mauliate, gabe jala horas ma. Sahat ma tu tangiang Amanta na martua Debata, horbo sitingko tanduk ma sisabang na ualu, parbutuha mangalilik do i, parmata mangalualu. Di badia marjampal, di huta margalugalu. Di naung singkop ulaonta ulaon saur matua di partingkian on, sude na margoar pasupasu on tangiang na sian dalihan na tolu, hot ma i ampuonmu, hot martonga ni jabu. Asa sahat ma dohonon nami songon pandok ni natuatua, sian Pangururan tu Nainggolan, laosan ma Balipi. Di naung singkop angka ulaonta di partingkian on, sai pasahat Tuhan ma angka pangidoan, tiurtiur ma do angka nipi. Sahat ma solu na tinogu ma tu bontean, sahat ma gohanta ulaonta di partingkian on. Pasupasu ni Debata ma i, horas jala sahat tu na gabean. Alani asa hugohi hami, unang adong na manortor be, talitali pe dipahot ma, handehande pe dipahot ma, asa hugohi hami. Mauliate. Diabing sono. Cepat, cepat. Iya, diabing, diabing sude, diabing. Iya, diabing sude. Olo. Iya. Olo. Iya. Jadi, hohom hita, unang adong be na marhuaihuon, marlompit tangan mandok mauliate tu Debata. Marende hita nomor 367. O Tuhan, parasi roha. Siparholong bolon i jangkon dongan naung monding togu ma tu lambungmi tandahon. O Tuhan, parasi roha. Siparholong bolon i jangkon dongan naung monding togu ma tu lambungmi. Sai jangkon. Sai jangkon. O Jesus i. Sai jangkon, o Jesus. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Sai anggiat ma Debata mual ni nasa pangkirimon, pasussukkon pahapul bolon di hita, saonari sahat ro di Hamu ale angka dongan na hinaholongan, di bagasan haporseaon do tapaimaima Jesus Kristus Tuhanta, paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan pangkirimon on tataruhon ma saonari, i ma Ompung Prema boru Sinaga on, tu udean, asa disi ibana maradian di bagasan dame, paima ro Tuhan laho paheheon angka na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do na pangoluhon halak na mate, dongannami on, i ma Ompung Prema boru Sinaga on, porsea do di haheheon ni Anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, jala di tingki ari haheheon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu na marhuaso rap dohot Ho, di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Saonari tatangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Mandapothon pesta Paska, sahat ma Jesus tu Betania, nunga pola 40 ari si Lasarus di bagasan tanoman didapot. Alai anggo huta Betania na jonok do i tu Jerusalem, tardua batu daona. Torop do Jahudi naung ro manopot si Marta dohot si Maria, mangapul nasida siala iboto nasida i. Jadi dung dibege si Marta naung ro Jesus, laho ma ibana manomunomu, na tinggal di bagas do anggo si Maria. Dung i ninna si Marta ma mandok Jesus: Aut dison Ho ale Tuhan, ndang tagamon mate ibotongki. Alai nuaeng pe tong do huboto, lehonon ni Debata do tu ho nasa nipangido tu Ibana. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Na hehe do ibotom. Jadi didok si Marta ma tu Jesus: Olo, huboto do na hehe do ibana di haheheon i di ari parpudi. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu na porsea di Ahu, nang pe mate ibana, jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tung pe mate ibana saleleng ni lelengna. Porsea do ho disi? Dung i didok si Marta ma tu Ibana: Olo Tuhan, na porsea do ahu. Ho do Kristus, Anak ni Debata, na naeng ro tu portibi on. Songon i ma barita na uli ni Jesus Kristus di hita di botari on. Marende hita. Marende hita nomor 362. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo, ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Tadeo. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian Hamu ale angka dongan, mardongan tangiang, saonari paborhatonta ma donganta on tu inganan na parpudi, asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala naung hehe laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea, asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i. Tapispis ma ibana marhite Aek na Badia. Ro ma ho saonari, hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma dongannami on, i ma Ompung Brema boru Sinaga on, tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amen. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amen. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Tutup, tutup hamu ma. Perkusi harus ma. Rapat ma langsung. Depan. Gelleng, gelleng. Beda ulos i dope bagas dah, dok kaisa ini, bisa duka. Awas tangan. Iya, iya. Seksi obeng, adong. Kau, beda jo i bagas. Bisa duka non icap. Ora, beda ma i bagas. Ora, aneh tutup. Kau, maksudku. Ibu, iya. Sayo ni antar jabu. Kok pakai obeng don? Namanya ha? Ulang saya ni tangan ni, tapi tangan baru, baru. Ibarat ini apa yuk? Untuk bangunan di huria, nama apa sada? Adong sada? Oh, dibuka dia, nah. Buka aja ya. Oh. Iya, non. Apa nama? Siapa? Habis waktunya diselamatkan dulu ke rumah lah. Hah? Terus bukan? Hujan kan, hujan? Hah? Ya. Tutup, Mama. Hujan kan? Tadi waktu sudah agak terus kemana? Ale Ompung Brema boru Sinaga, sirang ma ho sian hami, borhat ma ho sian hutam, jala bongot ma ho tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangisan on, jala halashon ma tano na pinarbagabaga i, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita. Berangkat. Iya, angkat junjung tadi. Jangan goyang, Bang. Arah pantai. Kena hujan. Jaban, jaban. Jangan paksa, kontrol gitu. Nanti aja. Ya, mutar lagi. Ya. Ini, ini. Ini, Bang, hujan. Rusak kamera. Naik, naik, naik. Dorong, Mak. Dorong. Dorong, laku. Dorong. Mardalan ma budak kita, tangguhin na kami bagus. Jadi, molo yang di atas mobil ini khusus yang ngangkat. Ngangkat. Boi do lai. Ayo lakon. Anak ibu sini.